Khai le TDM Football News pan ci leuleu ni. Tua i gen ding pen transfer thu hi in ah, tua sung panin ah Arsenal te a gen ni. Arsenal pen a beisa 2025-26 kum ah Premier League champion. Tua hong tung ding 2026-27 ah zong amau pen kimuang mahmah lai ding. Tua hi ciang a amau sung pan a pawlkhat pen Arsenal pan a a taikhia pawlkhat om. Tua hi ciang amau Arsenal ten zong mi a behlap uh kul ding. Mi a lawm dangte Man City, Sapa, Man U, Chelsea ci dan, Liverpool ci dan ten zong mi behlap ding ahih ciang a amau zong a mite uh a hoih tawh a lai ung kul toto ding ci ni in ah. Tua sung panin ah Arsenal sung pan a pawlkhat a taikhia khin om lak panin ah tu laitak a taikhia hi leh Leandro Trossard a veilam tawngpan ci khong, taisin mu ci khong a kimawl thei Belgium te ka sa tama pa pen Arsenal panin ah Turkey club Besiktas ah Euro tan 20 tawh tai ding thukimna ngah ta maw hi in ah. Amah pen tu laitak Belgium tawh World Cup a suih laitak hi in ah, tua World Cup a man khit ciang ama i contract tawh kisai a vai khempeuh pen Arsenal le Besiktas te kikal ah tua bawl ding un ah amah pen Arsenal panin ah Turkey club Besiktas a tung ding hi ci hi in cin. Trossard pen Arsenal ah zong kizang thei mahmah maw hi in ah. Amah pen a yan khong pan lut le zong hoih mahmah, goal khong khum pahpah ci dan hi in ah, a beisa kum a nung kum a phala ngahna ah zong, Premier League phala ngahna ah zong Trossard pen a thupi mahmah mun ah amah zong kihel kha. In amau pen Martinelli tawh nih om in ah khat zawzaw zuak ding a cih pian hun in tun a tunga Martinelli khong zuak zaw thei cih khong kigen in tun Trossard zuak uh ahih ciang a pen Martinelli bel Arsenal ah om suak thei maw. Tua hi in ah Arsenal pan a taikhia Trossard thu ci ni in, tua khit ciang tu laitak a Arsenal te a pen mi lei thak lian nei nai lo ci ni in, Jeremy Monga cih pa lah Manchester City a tung. Tua hi ciang a amau i deih mahmah bel Aston Villa te England ka sa ta mahmah hi in, veilam taklam tawngpan khong zong kimawl thei, tua ciang nambat 10 position ah zong kimawl thei. Tua hi in ah hih pa pen Morgan Rogers in a hoih, Aston Villa hoih mahmah. Aston Villa te Champion League lutna khong ah zong amah pen thupi mahmah. Tua hi ciang a hih pa pen Arsenal in deih mahmah. Amau a ding a Odegaard mun ding ci dan ahih kei leh tun Trossard taikhia ta ciang a veilam a kimawl ding ci dan. Rogers pen Arsenal ten deih mahmah. Hih pa pen tu laitak England tawh zong sui in ah line up bel ngah lian nai lo. Ahi hang a amah pen quality nei a hoih mahmah, a kum zong tam nai lo. Tua hi in ah Arsenal ten Aston Villa te kiang ah a sawt lo a hih pa tawh kisai transfer na sem ding uh. Aston Villa ten bel tan 85 pan a tung siah deih, tan 100 ciang bang a tam thei thei deih maw. Bang hang hiam cih leh tun Mateus Fernandes te khong tan 80 val a Sapa in lei ci dan, Sandro Tonali te pawl tan 100 ci dan ahih ciang a hih Morgan Rogers zong pen a tawm penpen tan 80, tan 90, tan 100 tua ciang bang tung thei ding hi in ah Arsenal ten bangzah pan kipan a Aston Villa te tungah hih Morgan Rogers tawh kisai transfer thu kipan ding uh hiam cih tua pen lunglut huai mahmah ding. Zong a lei sawm takpi uh hi leh sum tampi tak zong pia kha thei cih tua Arsenal te transfer thu maw, tunai a teng tua teng a gen hi ni, lungdam e leh.